dé ọ̀rọ̀ bàbá àjèjì kí n bá wọn bá Àsàbàrí tẹrú tọmọ ní bá wọn ológun. Àsàbàrí ò kọjá ológun náà kéré ológun náà ní bàbá yín lè jà nímọ̀ nsọ wọn bímọ tán wọn sọmọ lábídó ogun wọn sì bí àjọ ọmọ wọn sọgbọ́n. Àgbò dúdú ni bàbá yín mú bọ Àsàbàrí ewúrẹ́ dúdú ni bàbá yín mú bọ lógun. Ogun náà ni bàbá yín lè jà nímọ̀ nsọ ìgbà tó gún bẹ lójú ogun. Igun mẹ́rin ni ìlú ní Ṣakí lolórí níní oníní kọjá ogun Ìkòyí nìkejì rẹ̀ Ìbàdàn nílé Olúyọ̀lé lamọ̀ ní kẹta. Ọmọ òkè tunu Àsàbàrí ọ̀kẹ́rẹ́ lọ́ba bẹ̀. Ṣakí lọmọ lógun lógun ẹ̀yin náà lọmọ lógun lógun. Bí wọ́n ti lógun ni wọ́n lólógun wọ́n sì tún dogun. Àwọn lọmọ bí òfin náà wá ló ṣe bó òfin náà wá ló ṣe fínà bẹ lágbẹ̀dẹ ọmọ àjọrànran lórí ọparun mo sì jọrànran lórí èwìrì. Ìrẹ́ ní mògùn alágbẹ̀dẹ ní bàbá wọn àgbẹ̀dẹ ọmọ atúniran bí òsónìrè àòrókò bí òsónìrè àòrìẹ̀nà. Ìrẹ́lẹ̀ tí ń bọ̀ mọ́kọ́ fún mi wálé èmi náà ní mùsùlùmọ́ falágbẹ̀dẹ nílé bàbá tó bí yín lọ́mọ.